District Administration atum permission pipedet seta Sonthom akemang aputhak chunbek nangji pura APHLC atum diphorong supyalong arvichar silun seta armu kachejeng bor idetsi pinpur alu pajardam Pinipai pai ni pai ingkoi arni APHLC atum arjading kluipen kachesik Sonthom pli kemang aputhak ke pachunja phan diphorong supyalong birla pen disia sahem an arvichar silun si mas rally mate armu kachejeng asai kedeng pon birta nangle Bangsa ho jasmet hemprik mate Article 244A ke pachon serak nangji VGR lapen 125th Constitution Amendment Bill modified nangji la Sonthom athepi en ponsi in samjin pen armu kachejeng asai deng ponlo Karbiang long ke Article 244A ke jui ide election apolote National Party atum kiludet araraphan chongthui ipo Sita kilik haided apike MP MLA atum anta parliament session along ase chibidun desi doklipiti BJP atum PGR vichara long le ke tharle puke aphialam lo sarti phangcho long le ningke tharle thek athe BJP atum ke bongo sena biharia vote pensi election ke hai chotlasi ke tharle hai he lake theklora lam lo Jongsi government kachari atum hemprek wan thek the pulote arpupen chiur hai nangji kalite APHLC atuma phan jakong khudai nangji puta APHLC songja tung ningje pon Pinika chesonga long kopia potsi armu jum heklopu pherangke atum karjo hot ke thaka tengki pinika chesonga long asuri suri armu kachatong jalamde bonta Assam police atum amreng kopili hamren kajiranga silonijan dilai lapen along kaprek adin ke khamkhe pajok radatum nangjatong dun long le datlu puwai phitsata APHLC atum akemang ke pachunja phan India a president aphan ke panong pinpur alu karbiang long disi redeng pajer pon long pamelo pusi APHLC mai phu jai kathar ningjepon Bangsa hot kopia potsi APHLC atum kachesong isular voilopu karjo hot phirangki klembang lapen kathar sangkhwang bong masapso lam chitor kupon tangte komasi ke chok chi arjita Atike nelitum memorandum President of India fancy ka address la phan ke loji pulo tangte DCC lo nangji la senetum DC long na pi la pen ke akopian ke CM Pantalupo, la pen APDCL Pantalupo, la pen ke Home Ministry Pantalupo, Governor Pantalupo, la pen President Pangalupe. Nitu nga demand ke na ke mupentan ni yelo. Autonomous state de matata ningkan pokera po taso selu. Article 244 egetu. Pita ilitum ke tek tepen na jong andalong li. Election ke hai tu mangai hang tu tek tede. Ke hang tek tu mangai election na hai tu tede. Lapu ya je plang tu mangai. Ama lapu la ben mai ting long le bin hen to. PGR putar tanah tum PGR putar tani tum arni si heta do eklo si do na tumi posit do ni ke der hada pe halage ba anu ka pre tum se claim athema tuliram rong hang si tipu ge di arni si protest arni si protest ni si bang pharhini muti ke toyut bomati poisa ta lang li si grab dun bomati ange BJP long e bang pilo ne BJR ni si tapini vijer lagan de pa ye chok pa ye theng re ni li tu ne chok se theng ning dok de ge akam si ke chun nahi la si aina ting si ke claim nahi high command ta gesela high powered committee ke claim nahi akam ta hada law long tokte le law long to ande council hello state of Assam lo udah ganda power land and revenue apu thakke alang litum lo claim nang po Okay sir pini laso memorandum ka submit RG ding pick pesin litum kar julong lo sita pini bang armu kom he copy pone armu kom hek atheke si sik pe melo ka litum ta wang lo amat alang litum agari kadok ka re mane khang thip bange ha amtereng chinthong soropan amria soropan amtereng long khang thip bithung soropan khang thip koplia long amreng soropan khang thip hamren soropan khang thip ha wo thatlang so long lapusan yobi la ben puana thu kajironga na tu khang thip ha silonijan khang thip la ben dilai men along kaprek la fu yu khang wa dat pu parokwa long anta khang la dok muka bethi ben bukulia bethi khang la lai lo amunik ke komre ke na tum ke hemprek ka puthak si top priority lo kala si no na bang ke si schedule ke si them pu ke rong e tham thelik lo
non ke hempleksi nang vek ku si than vet ku lage six schedule themu ko yok ta than theke na tum ke aprang ke la si dambom ke na tum ke themu ko pot ka leader le tum ke non ke hempleksi chelar tu ka son no la si kalilo ke chelar kalilo nang litung ke chini si chok chela anang li hala six schedule thek the autonomous state ta vede ji ke na tum ke non ke hempleksi top priority aprang si aprang mandalo aprang ke ka sir kalang lo nilitum neli 2016 arni HSDC aphan neli ki putekang neli hadak sidol la sohut itu autonomous state ke hang bom lo amat ke hang apatai tin sik sidul power bang je than chet titi je surrender de titi la si autonomous state hang vek na po long vek nahi setelah ke hang unhut autonomous sik sidul power bang je surrender nang ni ai chini ne de sa masi je surrender bom lo la si ka pa chini nang ya phan ne tum claim nang kok lo sik sidul article 244 a long etok du kente sik sidul paragraph 20 pensi autonomous state claim ji pada ke tok du ke ai nge nang li tu ke thek thep en lutchoksi 1995 aninkan long le aron ta input to ang wi to that lo ke alienation of land ku itu sik sidul ke thek thep lo ke lagan ta sir non tribal phan ange chok chela nang li ta ke thek thep bang lu la si hedi hala lo pen ke 2011 aninkan 2011 aninkan 2011 aninkan 2011 aninkan 2011 aninkan MOS ka so here hot hala so hot paragraph 2 subparagraph 7 apot ke chiwa thu choromat state election commission pan power chipi det ke di more power hang po power ke do ani chiwa thu phit ti ke non tribal atum men ni tu nge pu bom lo kai ke ka ke thanai kan thanai tu li non ke du lo la ke allo silam le ing than po la ke kan thanai ke allo silam ni tha bi ing than mar chogi ma administration ke allo administration ke paragraph 7 go tu li ram administration mo le allo silam ha det ke allo silam le law people ing than na yo sing than wa det me ku nang li people ing than wa re de ing than on na ke to ke lu memorandum ing than no paragraph 2 subparagraph 7 ki to ing than de na le paragraph 2 subparagraph 7 ko le ko we det ke ande pilo la se det le itu high court se ni to order ke be ba si det adema amending than ji pulote a law long tok te pin lo si ka kang than nun po toleram hana alang like ko bu si kang than nun po toleram lo hang than non te a law be ke mang than thi a law ta selam le te ai issue se bang na tum because a issue lo la hello 2 paragraph 2 subparagraph 7 hello a issue lo la title ni tu ke do web lo la age sir non phone na tum ini kan ninje sob lo non memorandum long ta tu coba memorandum long pek lang nang li tu wana ki lu ma tadi awareness na tum long ke than la son ki lu nang li ta pa lu nang ne only sir hala bang nang ne no nang son lu nang ne lu because change ka son lu nang ne lu yo article 2 paragraph 7 toleram hana gaya me kisa 244 ai issue se bang na tum changes bang son si de ko mo so bang sin as issue da change si luti lake 2 paragraph 2 subparagraph 7 mandate six schedule long se do so bang nang li nang thek long le pin le tok ti de pi lo nang li po re sir awareness nang li ta chi pi lu nang ne nang li chi pi lu nang ne dai nang li chi pi lu nang ne dai nang li ta chi pi lu nang ne dai nang li lo nang te avai det pu nang li pu bom ke ko na lo sir nang li phon la ke mati non na pe klang lo long le mati acha akama velo hala bang ke nang li tum pin ne do ma nang ar ju ji sir nang li people toleram se nam tai dun lage sir nang li people ko shon thak lo san ni card nang thak et lu ke nang pe klang et lu ke awareness na tum people nang pe klang et lo me awareness sa kai da pi bom lo ke tu li ram ban pe bot ar ju hai he de nang li phan pe bot tu li ram ban ar ju hai de pe bot ar ju hai he de nang li tu li ram pha tu li ram se nang toi dun bodi nang li ga li tu li ram li bongo se na se nang toi dun nang li pa la ke bongo se na nang li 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 ke bongo se na down with bongo se na yes
Cok soalnya nanti kan kalau dia lagi, kalau itu kan tuh kira nanti ada sebenarnya injection alam nang silang tam pelotang teh, jadi dia lagi apa yang order langat lo. Kalau kita may piniyang ni anta tonsil pen dak harli hai dia, si kopi si populasi kita. Lante ka tharle hai hege chini lo kedi lage alang litum ke bongo senari deng si duko bongo sena pen bihari atum a vote pen si election ke hai alang litum lama se alang litum tharle hai hede lo la hello itum tribal atum an la pen khilonjia khomia la pen adivasi atum an jelang pet pen jau si litum election pape hai hede hala election ke hai tum si tharle unji lage lo long si tok do Kamu hendak alamkan ceng baru ikrepo, nanti cuma pangga semet kita macam apa hut bicara kerja sama participate dan kami nonton nanti tu lapang isu kian pon ke, nanti tu lagi rat cari ali kerja dia pangsi, kadang so aku tik nang kian pon tu saya aku itu kok masih kup. Lagi ni litu nge jiklo yon clear prang men sini tu a program kita lagi, hala jiklo yon clear prang me jiklo pensi ni tu nge pinia program kita kian te, hala so pensi la anda claim ji pun itu puat lagi. Athema election hot ke day election hot ke alang litum pulo election hai lo te tang det lo te eviction ji pulo election hai det mar bang eviction se de anje election ke hai tum se eviction ji kente la hello APHLC supporters lapen protester cuma khamkhe atlas sila so kata bukti siapa. La ke ilitum neliga pheri neliga chini ke bongo sena RSS atum phan bihari atum phan ka pheri pen lutchoksi Mona Chauhan aphan ka pheri pen lapen Pawan Kumar Rai aphan Ojit De aphan ka pheri pen lutchoksi alang litum eviction hai hedet lapen ni litum phan pini meeting pe dolong leja kam ke claim la alang litum hel Nanti tu next agenda kau pek pasal. ni litum agenda ke la awareness program ke do bom po ni litum mangke claim bom po lapen ke ason doi lang non ma ke nang than et unedet la mangke banang than no dak no non ma ke